zat dinúare de asé ítara zat forók goríyaré gorér buli hoiyaré de asé, Hindu maincé hoiyé buli hoiyaré, midiyaye hoór Rohingya diyaré tadiya, Cin bimodun tapi. Rohingya ókkol hoóde híin hoóde yá 3 lombóror mazé asé jenosaid gorédde yían dahá zar buli hoódde eriya, Moge de asé 3 lombór jenosaid ókkol gorér, foila goijjé motto Myanmar militari ar motto de asé, 2024-or mazé ar motto Moge goijjé, yá ar motto de asé, zaga zobinor mazé asas goittó no de híinor mazé yá 3 lombór, 3 lombóror jenosaid Lumidun Tapiyamu gorér buli hoódde eriya, jenosaid gorér buli hoiyé de. Arkanor mazé hoóde to 300 UAV eriya ga. Toi Arkanor mazé hoóde sai suti ar de asé iín, Moge de asé gorér buli hoiyaré de asé, Hindu maincé, Busidongor manúic uggúa giyaré midiyaré hoiyé buli hoiyaré de asé. Ar Busidongor dita ganta uggúa Busidong, Cintong ni mar dita Kandi paine le ko di mar PRPB pese. Busidongor ziyól hánar dhaki yó bóle, Rohingya ókkol asé de, hítararé bola zori gorí híntun, zagattún lori zaibálla buli ar order diyé, Rohingya lumi dita kandi pain saine, se yali ma le ko di mare, Rohingya ókkolor ziyólor hañsor mazé dhake asé de, Rohingya ókkolor híntun zaitté hoiyé de asé héçe, zaga zobin asé de, híinoré yó bóle, Mogoré asas goríballa de asé, Moge order di félaiye buli hoiyaré lekér. Toi ere Rohingya dita kandi gorí lok insa to kun mopi guri. Rohingya ókkoloré hoóde goittó no der kissú. Toi iín de asé ítara zendilla age, Simangin, mi gelle háli ere hóbor mazé giya mazé video uggúa aní diya zendilla Simangin goijjí. Híin endilla gorédde dahá zadde eriya buzure mi umar ami tu midiya uggúa are cemar uggúa Rohingya di gore. Mi pin lo sa lo yare niyari gole to agun abar Hindu Rohingyar maiyafua uggúa ki hoór buli hoilé Busidongottún. Añáráre hoóde, thonor bar kúle, zatiyo no der, diyar mazé Rohingya ókkolore hodún mazé raikké, híyar mazé ítara nozor bondo gorí raikké diriya oinno zagat zatiyo no der buli hoiyaré de asé, héndilla gorí Hindu maiyafua uggúa hoiyé buli hoi leikké. Yadi Allai, fide toi tokkuya ga pi toi giya mazé biyaram, biyaram mazé de asé, bodila biyaram ókkol de asé, Rohingya ókkol de asé, héçe fes gora forer, ar de asé fucana di híyanolla buli aró, Rohingya ókkol de asé, bot musibot foijjé, sein, sabe uni hoóde, sein thain goríballa de asé, fucana accam piyaj, mi mu fi fansi, hoóde bodila bahana ókkol daháiyaré Rohingya ókkolore de asé, dórer, ar de asé zulum ókkol gorér buli hoiyaré leikké Busidongottún. Allah tu bi mondo mi mi abbai mi are tum ju. Koi male deta na Rohingya pain sainde le mi mi abu jum kani gori. Mondur uttore dere diyan tum furu asé, héçe de asé Rohingya ókkolor zaga zobinor mazé yó ar de asé, bisa masor gudari yó de asé, Moge bekkún tin gorí félaiye, ekkán lumi uthi gorí losa gun tulari hoóde Mogore goittó diyé buli, Tumpuror eriya, Rohingyaye zin pain saine gore, guda ókkol, zaga ókkol, hín de asé bekkún Mogore di félaiye buli hoiyaré yó leikké, ekkán lumi uthi gore, kun sebiyo khan de, ekkán lumi uthi gore, losa ni jai bekkún hoóde Mog ókkolore gore. Mi bo ani to wen jin shi Rohingya yari ma Rohingya ri gore. Pande le mi gore. Rohingya le tama ri gara tun yan sebiyo gun. Yani jati abar hoóde e Mondur thonor ato asé zin ókkol bole, Rohingya ókkole zaga zobin asé, hín ókkol goittó der bole, Mondur uttore asé de, hínore goittó no der. Thonor mazé asé de, hín ítara, honekkán midiyar muntu furi uçiyaré thonor hañsar maincóre bole goittó der. E gale Rohingya ri painde, tidori gore ko, to Rohingya ókkol de asé, gas gusore lagai di, hínor mazé, hínore de asé, Moge de asé, bekkún haçi haçi gori ziyaré de asé, Bangla fe dore pusan de Bangladecor mazé de fonsai der. Ozu kandi gore lo sani zare le shi, Mondo miu male Rohingya pain saine, shini tire, လက်နက်အားကိုးပြီး မတရားလုပ်ဆောင် hoóde Rohingya ókkolor zaga zobinoré hoóde átiyaror bol daháiyaré, Moge, lefelar Moge de asé, oinno Mog, Mog bagiye de asé, oinno Mogoré de diriya, pablik Mogoré asa hususi kaiya biyé, thambiya mazé hoóde asar liyaré baze asós buli hoóriya de asé, Rohingya ókkoloré de asé, bodila duk der buli hoóiyaré, hóbor iyanor mazé lekí diriya. Toi fori zano de bái, ende fori so. Toi iín de asé Moge ítara zendilla ludor mazé ar TPO goijjé uá. Rohingya ókkole de asé zaga zobin fain sain gorí no faribó en hoiyaré. Iín de yaha Mogor bagiye de asé gorí aiyé de dahá zar de eriya iín asé no. Rohingya ókkolor zaga ar de asé, halisar guda. Híinoré, Moge tín gorí felaiyaré. Alcác Rohingyaré goittó no di Mogoré goríbolla buliyaré order di felaiyé de, endilla ekkán hóbor. Toi yián hóboror mazé ottún Gonzingor mazé lekédde, Mondur Keraingot de asé ziín Rohingya, giya ókkol asé, letamma ókkol asé, hítarar zaga zobinoré, Mogoré, goittó diyé buli hoiyaré ottú Gonzing lekí no. Toi aijja 21 tarík Julai 2025. Toi ar nisottú ar ki lekér buli hoilé, Arkanor Mondur Keraingor mazé asé ziín Rohingya fara ókkol asé, beca beci emiya fiya fara ókkol, Rohingya ókkoloré de asé, farar manúic ókkoloré de asé, Mogor bagiye asar liyaré baze asós buli hoiyaré, bodila, duk hosto diyaré, decóttun ela di felaiyaré, héçiyar farar maincé fain sain gorí diriya, zaga zobinoré, ar de asé, tito hoilé de asé, gas gusóra lagai di hín, gas bari jak gorí diya, ar de asé bozung kang, isa masór guda, ei tín gorí felaiyaré ehón ek hain Mogoré de asé, goittó diyé buli hoiyaré lekké, Mogoré de asé aró ki diyé goríbolla buliyaré, alcác goríbolla buliyaré, alor gari ókkol diyé ar de asé, dánor bis, dánor bis ókkol diyé buli hoiyaré hóbor iyanor mazé lekér. Bekkúnoré de asé, alcác goríbolla Mogoré ezazot di felaiyé buli hoiyaré, héçiyar farar maincé, Mondo Daily Newsoré lekké, hoiyé buli hoiyaré iyanor mazé lekké. Te aró eçattú ki lekér buli hoilé, Busidongor mazé héndilla, háli zaga ókkol asé de híinoré, yó de asé, zabaking, giya dán lagaito hoiyé, ar de asé, oinno oinno ziín alcác gorí fari diya, kéti ókara gorí fare, híin goittó diyé buli hoiyaré de asé, Busidongor mazé ziín háli zaga ókkol asé, híinor mazé de asé alcác goríbolla buliyaré, Mogoré order di felaiyé buli hoiyaré, Moge de asé, pablik, Mog ókkoloré de asé héndilla order di diri, hítararé de asé aró ki der, thóppain fire, miuzi fire, ítararé hoóde oinno tiañ foicá loiyaré de asé modot gorér, ar de asé miuzi bisek giya ókkol goríya, sabiyo goríbolla, kéti ódora lagibólla híinor dana wagera yó der. Toi letun sek, ar de asé alor gari yó, der bóle Mogoré. Mogoré ar de asé, Samma hítararé, goittó diyé buli hoiyaré lekké. Te Rohingya ókkoloré de asé attin, balazuri goríyaré pecak, balazuri goríyaré duñra diyaré Rohingya fara 40cánor, Rohingya fara 40cánor mazé asé, Mogoré, niya cábire buli Mogore de asé, Ruáingga farar mazé ehón Mog ókkolore gór banibálla yó ezazot di félaiye. Zettór mazé Ruáingga ókkol nái, Ruáingga farar mazé Mog ókkol ítara oinno oinno zagattún aniyaré fara bani der buli hoiyaré leikké hóbor iyanor mazé. Aró ki leikké buli hoilé, ekka limur uggwá giya, Mog ókkolore de asé, ere amottú leikké de asé, Tuyan Saibu Khain Yagur Deta Kan Rohingya Tawin Goro Sujabar. Ode Mogore de asé, fucá horiloti asé asé, giya al các goríballa dán utti, ar de asé kéti wagera goríballa de asé, danar bic utti bekkún Mogore diyaré de asé, Rohingya zagar mazé goittó buli hoiyaré de asé, hédiyar maincé hoiyé buli hoór. Eggúa ugure Rohingya limio di painde lemi di mare kan limio gu leya sabiu khain ni da har limio, limio ja mar. Hode endilla de asé, Rohingya ókkolor zagar mazé de asé, Mogore al các goittó de